tshiab los tej zaum kuv yuav hais tau tej cov lus tsis zoo, tiam sis nej xav hais tias kuv yog ib tug nab xa dees xwb yom. Kuv hais los tej zaum kuv yuav tsis tuav leej twg nkauj noj leej twg npe yom, kuv hais ua kev lom zem xwb. Nej txhob coj mus siv no, cia kuv siv xwb os. Nej lub niag zos no cas yuav qhuav tas luaj luaj. Ob lub taub no mas ntxim hlub tshaj yom. Lawv, nej ntsia zoo li cas? Kuv ntsia mas ntxim hlub kawg tiag. Ua poj nrauj tsis yog tub ntoo qhua, nplooj zeeg tsis muaj cua tshuaj tsis co. Ua poj nrauj siab ntev siab loj, leej twg xav pom es ho tuaj sim. Ua poj nrauj tsuas yog lub npe, me tawm me teb dawb dawb mos mos. Me caj npaj los puv teb tshob, nce puag los los yeej puv ceg ris. Txiv mas poj txiv laus yim qab rog, zoo li tej tsiaj yim laus ces yim zoo. Tsis muaj Hmoob yeej tsis tau nrog qhab lus pov twm dav dav lub xu ntiag puv puv. Ua poj nrauj, poj nrauj lub cev tseeb khov kho yog xav tuaj xav kos, xav kos tuaj lus nrog kuv. Tsis muaj tub, muaj tus tseem dawb dawb lub hub si xav ua kuv tus txiv tsis txhob tos ntev ntev, tsis txhob tos ntev ntev. Ua poj nrauj tsis yog tub ntoo qhua, nplooj zeeg tsis muaj cua tshuaj tsis co. Ua poj nrauj siab ntev siab loj, leej twg xav pom es ho tuaj sim. Ua poj nrauj tsuas yog lub npe, me tawm me teb dawb dawb mos mos. Me caj npaj los puv teb tshob, nce puag los los yeej puv ceg ris. Txiv mas poj txiv laus yim qab rog, zoo li tej tsiaj yim laus ces yim zoo. Tsis muaj Hmoob yeej tsis tau nrog qhab lus pov twm dav dav lub xu ntiag puv puv. Ua poj nrauj, poj nrauj lub cev tseeb khov kho yog xav tuaj xav kos, xav kos tuaj lus nrog kuv. Tsis muaj tub, muaj tus tseem dawb dawb lub hub si xav ua kuv tus txiv tsis txhob tos ntev ntev, tsis txhob tos ntev ntev. Ua tsaug, ua tsaug nej cov dej siab cov maiv ntsab plees thiab pog nplaum thiab tej ntawd na, ua tsaug ntau ntau rau nej cov dej siab muab rau kuv yom. Ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug. Lub sam thiaj no zaum no kuv khoo os. Ua tsaug, kuv yog koj cov los? Koj txhob hais tias koj tseem siv xav ua kuv thiab. Ua tsaug. Yuav los hais ib zaj paj huam rau nej sawv daws tau mloog yom, tiam sis yog kev lom zem xwb yom. Tag kis kuv xav tau hais tias nej yuav tsum tuaj coob tshaj no, kuv tseem yuav los koom kev lom zem rau nej thiab os. Hnub no tsawg moos na? Ua, cas tseem sis 4 moos. Lub tiv tuag los? Ha, dhau xwb los? Ub, cas nej tsis kho rau na? Luag nyob no luag ntsia ntsoov tid ne. Meskas twb yog nej nyob no tshaib xwb. 3 moos los? Ua li ntawd kiag mas. Tiam sis lub tiv nrawm os yom. Siv kav liam mas twb tsis nws yog Hmoob li yom. Kuv twb tsis xav hais Hmoob coob coob ntawm no twb tsis pom tug Meskas, Meskas li tau cas. Cov lus no yog lus qhuab ntuas, txawm hais tsuas mus rau leej twg, cov phooj ywg thov nej zam txim, cia kuv lim thiab cia kuv tshem txoj kev phem ntawm nej cov txiv. Yuav thov siv lub sij hawm no los mus kho rau cov txiv neej uas nej pheej nyiag tham hluas nkauj, tham poj nrauj nkauj fa poj ntsuam. Yuav thov thuam nej mog cov nus ua neeg qus siav yeej tsis ntev, koj lub cev yog koj tsis txuag yeej kawg tuag ib hnub thiaj tag. Hais tsis dag ob xyoos dhau los txiv ntxawm ko tau tag sim neej vim nws pheej mus xa me cab thiab mus thab cov me niam ntiav. Hnov lawv piav tias muaj ib hmo txiv ntxawm ko tau mus tsev txias, nws ntsib kiag ib tug poj laib haib li haib plaub hau liab ploog. Tsis yog kuv. Nws thiaj noog zoj pog tus nqe, pog thiaj nce thaub lub luv fais, nkawd thiaj pais nres tom ntug kev. Thaub thiaj tev pog ua lwj liam, ob hlis tiam ntev tom qab xwb txawm hnov nrwb hauv yawg ob ceg. Yawg thiaj tig mus ntsib dauv tawj, vim yawg txhawj tsam yawg mob ej. Hnov luag tej tias yam mob no leej twg kho los yeej tsis ciaj. Yawg rho nyiaj mus yuav tshuaj ntsuab thiab mus muab tshuaj ntsuab saum roob, xawb qab roob qab hav puv ntia, los txoj sia tshuav yau zuj zus. Me nroj qus nroj nyeg xawb txhua, rhaub ua kua thiab tsoo los qhwv, los tseem twv mob tshaj qhov qub, kub los kub ho ntsim los ntsim. Thaub chim chim thiab ua siab tuag, lub kua muag los tsis txawj tu, thiaj muab hu teej ua paj huam los mus thuam rau cov nus Hmoob nyob qab roob qab hav txhua leej uas nej pheej nyiam nyiam sam ntais, nyiam nyiam pais tsuav ntsuag tom tej. Hais rau nej mog tsoom nus Hmoob kom paub thoob puv Meskas teb hais tias nceb ces qab ib yam. Kuv tsuas tham los xaus li no, cia li tso nej txoj kev hluas rov mus xyuas nej tus me nyab, rov mus pab kho nej lub neej, tsis txhob pheej ua dev liam txwv, quaj ub wv tau txoj kev hlub, ram ib hnub nej txoj sia tu. Nej leej twg tias nceb tsis qab ib yam los? Koj saj los los? Os los, ua cas ho tsis qab ib yam? Twb hais koj xwb. Leej twg hais tias nceb tsis qab ib yam? Los saum no. Tsis paub es cas koj ho paub hais tias nceb tsis qab ib yam mas? Kuv xav tias ntshe koj hais nceb tiag tiag no los. Luag hais tsis hais nceb xwb los mas. Yog nceb xwb no ces kuv tau noj ob yam nceb xwb. Ib yam yog yam nceb, nceb mos lwm, nceb pob ntseg xwb na. Yam nceb pob ntseg mas kuv noj yeej qab txawv dua. Ho yam nceb, nceb liab mas kuv tsis tau noj na. Yog mas, kuv noj nceb txhais xwb. Tej tug laus li koj tseem tau noj nceb liab thiab mas ntseeg tsis tau. Tiag ho, nceb txhais thiab nceb ntsws puas qab ib yam mas koj xav? Kuv tsis tau hais tias kom koj los hais dab tsi, hais nceb dab tsi, kuv tsuas nug hais tias nceb puas qab ib yam no xwb na. Ua cas koj niam mus hais nceb liab nceb dub nceb mos lwm tas thiab lauj? Es luag twb tsis paub. Es tsis paub es cas koj ho tsa tes hais tias koj paub tias nceb tsis qab ib yam no mas? Kuv tsis tau noj yam nceb xwb tiag las. Es yog ob yam ntawd es yog yam dab tsi? Koj hais nceb liab, koj ho mus hais nceb txhais, koj ho mus hais nceb pob ntseg. Peb yam lawm yom, puas yog? Peb no mas txhais tau tias tag nrho peb sawv daws xwb os. No. Tiam sis koj yuam kev loj lawm, koj mus hais txog nceb liab huv huv. Koj xav tias tsis muaj nceb liab tiag tiag no los? Muaj. Es txawm yog los mas kuv yeej tsis tau cas hais tias tsis muaj na. Kuv tsuas hais tias nceb ces yeej qab ib yam xwb na. Tab sis kuv hais koj tias nceb tsis qab ib yam na, ob hom nceb, nceb ntsws thiab nceb txhais tsis qab ib yam na. Ob hom loj hom me. Tsis qab ib yam tau li cas na? Nceb ces yeej kawg qab ib yam xwb na. Tsis muaj ib yam nceb nws yuav qab li no. Tsuas yog hais tias nceb ntsws mas nws muaj ntsis nplua xwb yog. Tiam sis lwm yam nceb lawm ces yeej qab ib yam. Nej hais tias qab, nceb puas qab ib yam? Hais nrov nrov tshaj no tso. Koj ib leeg xwb koj tuag. Yog kuv nyoog swb kuv tsis tau nej nceb ntau npaum. Nco ntsoov hais tias nceb qab ib yam na yom. Txawm leej twg yuav to taub yuam kev hais tias nceb dab tsi kuj xij, tiam sis nco ntsoov hais tias nceb ces yeej qab ib yam xwb yom. Ua tsaug ntau ntau na yom. Tag kis kuv tseem muaj sij hawm los nyob saum no lossis yuav los koom nej thiab. Tag kis cov hais tias nyob tom vaj tom tsev tsis tuaj los nej kav tsij npaj siab tuaj hu xov tooj kom lawv tuaj thiab. Tsis tag li ntawd kuv muaj ib daim movie tshiab tshiab yog tuaj, nej tsawg tsawg, tiam sis nej pab kuv thiab, ib leeg yuav ib daim, ib leeg yuav ob daim los kuj tau yom. Yuav ib daim kuv pub ob daim na yom. Tag kis no los kuv yeej muaj ib yam nkaus na yom. Thov nej sawv daws pab kuv thiab, kuv txawm tuaj deb deb tuaj los kuv yeej cia cia siab hais tias nej lub zos me me xwb los kuv yeej yuav tsum tuaj koom kom tau na yom. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab txhawb nqa kuv thiab. Ua tsaug ntau ntau. Koj yuav nrog kuv hais kwv txhiaj saum no los yog koj yuav nrog kuv sib ncaws saum no? Yog koj ncaws ces kuv thov nyoog vim kuv pob txha. Yog, kuv yeej xav ib txwm yog hais tias li ntawd thiab tiag. Ua li no, nej pom zoo li cas? Kuv tsis txawj hais kwv txhiaj tiam sis mas yog nws hais no ces kuv qog nws na, kuv tsis kawm os, kuv qog nws xwb os. Qog qog kuv, txhob los qog qog kuv, tab sis kuv o ye, o ye no koj kuj hais thiab los? Ua li cas ua li ntawd thiab? Yog tias koj o ye, ha. Tus ntawm koj ces twb tsis yog qog los? Yog kuv tias o ye, o ye no los koj yuav o ye thiab? Kuv Yog, yog, yog. Yeej yog thiab yog. Nws hais nws qhov los los kuj yog, kuv hais kuv qhov mus los kuj yog, yog tas li os. Tiam sis txhob qog kuv, tsis kam. Ua li ntawd, ua li na, yog li no ces peb tsis muaj dab tsi rau nws, zoo siab ntau uas Maiv Puv tuaj koom peb lub tsiab peb caug rau xyoo no. Peb zog dab zog luag saum no zog kev lom zem. Yog li no kuv tsis paub hais, tiam sis kuv hais li tau li cas los peb mloog li ntawd na. Me nkauj Hmoob mos lawv tes ntxhais tus Maiv Puv sim neej no yog niam dab tsi xyoo puas yog 11 los thiab 3 xyoo, kom li ntaus tawg txog peb rooj ntug rab teb no, niam nyob rooj ntug rab teb ub kom tsis yawg nplaum luam twg los muam lawv txom Hmoob tsum lab twb zoo zoo li ntawd. Hab teb rab ntug no tseem ntsib yawg nplaum tus kwv los zoo li kuv os. Nkaus Hmoob Maiv Pub tus xeem Thom tsim neej no nyob rau rooj hab teb rab ntug kom ntau yawg nplaum kuv noj pham npaum luaj twg los niam yog rab me teb tuaj rooj ntug no yog kom Hmoob thiab kuv Hmoob xyoo no niam ntaus tawg qas li yeej ntsib ntua Hmoob Maiv Pub zoo li ntawd kom mog. Me Hmoob niam leej ntxhais kom ntaus li yeej txog peb rooj teb os rab ntug no es puas mog niam